မင်္ဂလာပါခင်ဗျာ။ ဇွန်လ 28 ရက်နေ့ ညနေ 6 နာရီထိ နောက်ဆုံးရသတင်းတွေကို တင်ဆက်ပေးပါတော့မယ်။ ကျွန်တော် ကင်းမွန်ပါ။ အခုတင်ဆက်ပေးမယ့် သတင်းတွေကတော့ တောင်ကြီးမြို့ အထက 1 ကျောင်းမှာ နဝမတန်းကျောင်းသား နှစ်ဦးက အဋ္ဌမတန်းကျောင်းသားကို အနိုင်ကျင့် ထိုးကြိတ်မှု ဖြစ်ပွားတဲ့သတင်း၊ NUG ထောက်ပံ့တဲ့ စစ်သုံးစရိတ် ဘတ် 1 သန်း လက်ခံရရှိခဲ့တယ်လို့ KNDO ပြောတဲ့သတင်း၊ ရဲတပ်ဖွဲ့မှ ရာထူးကြီးသူပါလာတဲ့ စစ်ကောင်စီတပ်ဖွဲ့ယာဉ်တန်း မုံရွာ-မန္တလေးလမ်းမှာ မိုင်းဆွဲတိုက်ခိုက်ခံရတဲ့သတင်းနဲ့ ထီးလင်းမြို့မှာ စစ်တပ်နဲ့ရဲ အချင်းများတဲ့ဖြစ်စဉ်အတွင်း ရဲမှူးဓားထိုးခံရပြီး ပြည်သူ သုံးဦး သေဆုံးတဲ့သတင်း စတဲ့သတင်းတွေကို တင်ဆက်ပေးသွားမှာပါ။ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya Scholar Group or murubbi keram, alem ulama, activist báiyain ókkol bála asó buli acá gorir. Hóbor óile de báiyaindór beci cúkuriya. Yián to kata 8 minit 39 sekend, yián óilde asé Daily News or hóbor. Aziya 28 tarík 2022. Toi aziya asé ebe hazinar hóbor or maze yián detail ekkán hóbor. Hóbor to beci hoiyé ere, PDF or maramari, CDM or maramari, bout dilla ere military maramari beci asé hóbor. Toi lekin ere main hóbor ekkán buzá foredde kiyán hoile, koumor bútore ziyán confuse mikká óiye ekkán news loi aró, ze news anor ze asé, toksiror sáte hoiyé yiánor maze ya. Toi onora buzi fariba beggúne fúnile. Toi hóbor gán óilde ze asé, ziyán niki goto 2 din age, gella hailla aijjar bútore, 2-3 dinor de eriya. Toi báiyainde ze asé ekkán Tonjir maze óiye de mosola, Tonjir iskulor mosola. Toi yiánor ze asé fura Rohingya community ore ze asé félai diye aró yiánor maze beca beci barabari jozbat bout dilla hotá tará hoiyé de yiánor sombonde hóbor yián loffa giyé, aziya ze asé Daily News ottu detail gorí hoiyé. Toi Daily News ottu hóboror maze hoitó sádde yián Tonji Ataka ziyán niki 10 class or fuain ókkol fore de endilla ekkán iskulor maze mamala yián óiye. Toi yián óiye de ze asé iskulor maze fuainde ze asé mui aisé wa hoile ze asé endilla nica wagaira estemal gore de hínolla buli. Toi ze asé fua wai ze asé zettór maze hín deikké hoiyé endilla ekkán ze asé, hínor sombonde asé maramari óiye, fua ware ze asé beca beci maijje. Toi fua ziba mara hái íba yó ze asé ódode hé eriyar fua. Toi zi tará marer hítara yó hé eriyar fuain. Toi ítara marer de kiyólla hoile fua wai ze asé mani ítarar nica mani estemal gore de hínor sombonde hotá hoiyé de ítolla buli fua íbare mari aró ze asé ítare al no hoibolla de ítare ze asé hodún híndilla, tarár tún híndilla maf sabar híndilla tará nize baze baijje maijje. Toi yián ze asé ehón ere tará hóbor yián agagura óiye. Toi hóbor agagura óiye ze asé híndilla iskulor maze ítarar ma baf ókkole insaf diye. Toi ma baf ókkole insaf diye aró ma baf ókkole ze asé híndilla iskulor maze tará yián insaf goijje hoiyé, insaf gorí baade ze asé híndilla fuain ze asé tiní zonore ze asé fua aró uggúa video goijje de híba uggúa ítara dui zone maijje, uite uggúa tin zon. Toi fuain ze asé ítara tin sair zon fuain inore ze asé iskulottú niyalai diye, hén ekká uggúa hotá hoiyé. Toi yar baade yó ze asé, yar baade fua íba ze tará fua sairó zonore ze asé híndilla iskulor maze ze asé híndilla mastor, ziba niki dhoóñr mastor ni asé, híbar góror maze búa gorí aró fuain inore saisé goijje, ki goijje, ki no gore hoódde héçe bútore hotá tará taráttu beggún fai baade, toi tará yián insaf goijje, híndilla mikká ekkán hotá hoór. Toi yar baade yó ze asé fuain ziba niki mara hár fua íba ze asé uggúa Sibongor ze asé uggúa fua hén hoóra. Toi yar baade yó ze asé eçé ze tará marer hítara yó ódode héçiyar fuain. Toi mani iskulor maze ze asé mosola óiye de ze asé yián ódode detail hoiyé de eriya. Toi yar baade yó ze asé taráre detail fusár asár loi baade, toi tará endilla ze asé mui aisé wa use goijje de hínor sombonde hotá fai baade kula halere ze asé tará saisé gorí aró fuain sairó zonore ze asé iskulottú niyalai diye hén hoóra. Toi yián ze asé uggúa Tonjittu uggúa ze asé endilla maincé Daily News or ze asé hóboror maze hoiyé hén hoódde eriya. Toi yián óilde ze asé kula hale báiyainde buzíbolla buli. Toi yián ze asé ehón detail Tonjir mosola de yián. Ar fuain ziín asé ín tonzir de yían, eçé bútore musolmanor fuain noó de yían zasé kúla hale sábut óiye. Toi onora buzí faijjó buli acá gorír. Hár uggúa báiyainde asé buzí faille bicí behétor óibo. Toi eçé zasé oinno bout hóbor ókkol asé, 8 minit hotá sekend hóbor hoiyé de eçé. Toi aró muggún Bormar oinno hóbor. Toi zasé mein hóbor óilde zasé headline-or mazé yían, cúrur hóbor, ziyán niki zasé Tonzir eskulor mazé mosola óiye de yían, beggúne buzíbolla buli zasé, yían Arkanor mosola noó de yían zasé, onora beggúne buzí faijjó buli acá gorír. Allah beggúnore báfibolla toufik douk. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.